te, Deus hominum, mors unam iras. Oh Gott! Jetzt fangen die Nazis zum Beten an. All right. Madame Blavatsky will begin the ceremony any time now. Once she begins, make sure that you do not look in the direction of the runes. What will happen if we... If you look, well, first your blood would begin to boil, and after that, well, it doesn't matter very much after that, yeah? Stand your post here and make sure you do not lose power. Understood? Jawohl. Jawohl. Jawohl, Fräulein Lederarsch. So, da meent ihr, dass ich alle Supersoldaten zerstör. Ich mag fast behaupten, es gibt en Bossfight. Und die Panik brach aus, wenn ich auftauch. So, wie schaut denn aus? Ich krieg noch e bissel Heilung. Tatsächlich. Hätt ich net erwartet. Dort heroben? Aa nix. Aber ich hab ja noch sechs Schuss, gell, mit dem Raketenwerfer. Und wo sind die mit der schwarzen Messe? Seht ihr da was? Nein. Da drüben? Heiligbießer. Da hinten auf der Mauer, nix auf der Lauer. Da auf der Mächte, oh, warte mal. Wo ich drüber brennt. Und der Bengel, jetzt is er fort. Der gscheite Hermi. Ja gut, sie wieder am Sumpf rennen. Und sie tun auch nachts. Scheiße, da is zu. Eintreten hat das auch nicht. Alter, wie sagt er? Ich will jetzt einmal um. Was hat denn noch? Sechs Schuss, oder? Und Holterio. Da is noch der Blitz, ey. Chefin, was möchtest denn? Möcht aussieren oder was? Lassen bleiben. Kein Zutritt für Schlampen, dät ich sagen. Seht ihr den Sniper? Aber scheiß drauf. Ab durch die Mitte, dät ich sagen. Alter, wer hat Kugeln gehabt? Passenderweise. Und das war er. Der Sniper der Vergangenheit. Und die Lederstute hab ich flachgelegt. Was war das? Wenn da eine Rakete einschlägt, dann heißt das nichts Gutes. Oh Gott. Oh Scheiße, wo hab ich mich gespeichert gehabt? Weiß ich nur, ne? Nach Wolfenstein, wie passend. Scheiße. Gescheitert auf roter Linie. Aber da war ich. Da die Mick. Alter, die tun immer rum. Der fix. Seht ihr den Sniper da drüben schon? Der hundsgemeine Bengel. Hey, Bruder, oben da. Der bricht durch, die Sau. Das ist eine Schweinerei. Also, was ich höchstpersönlich. Die dumme Kuh. Okay, Mann, es geht wieder nach Wolfenstein, dät ich sagen. Aber da sind die Supersoldaten. Wo sind denn die? Oha. Ich dät mal sagen, nach Wolfenstein kommen wir nicht. Da müssen wir über die Brück. Bedeutet anderer Plan. Von da bin ich gekommen. Dann zieh ich die da um. Oh Gott. Der ist luder. Das Hundsgemeine. Und Baby, check das jetzt. Was hast du rummert? Ja, Goodies. Respekt. Aber ich bräuchte dringend Kugeln. Für die Knarre. Mit der bin ich ein bisschen dran. Jevend nit so leckert. Hot sich das den Pims druschen. Da gibt Medikits. Wo nix Guts hoaßt. Oh Gott, ich glaab, en Bossfight. Natürlich. Raketen über Raketen. Jede Menge Munition. Zellen, für was? Alter, den ballern mer noch mehr noch. Flammenwerfer. Und ich hab die Tesla-Kanone. Geil. Das hat er mir noch nicht verroten, dass ich die hab. Oha. Ja, es hagelt hier. Moment. Jetzt hab ich Kugeln. Hey Mann, bist du en Supersoldat? Beziehungsweise en Superdepp. Wobei, ich sag mal, da geht's. Mit dem Platz zum Ausweichen. Sin mer brav? Schon, oder? Aber Energie, wart einmal. Etwas bescheiden. Oh Gott, das weiß ich. Wie schaut's aus? Der mag mich nimmer. Scheiße. Aber ja, so schlecht war das gar nicht. Aber ausbaufähig. Kommt wieder Raketen her. Ich glaab, der vertragt da was. Bissel aus der Rüstung haut. Der ist fix. Oha. Der schießt e bissel schärfer. Ich sag dir eins, einer is hie. Wenn's einer war. Aber ich befürchte, der hat noch en zwoiten, oder? Natürlich. Ja, super, oa Schuss. Moment, grillen dan mer net. Triff ich uff die Entfernung mit der Knarre? Ich glaab, bescheiden. Komm, Bruder, die Schnauz voll. Muss emol. Pass uff, Moment. Wie viel aus is aus? Ramm ich ab. Sin mer am besten ausgestattet? Dann aussi doch.